saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, masaa ma Africa yũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Na ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 9, mweinĩ wa 7, mwaka nĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nũũ mwene etawa Sharon Ndinda. Kwa oyu tũkwate amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Gavana Wavinya kũmwenda President Ruto aminĩe malelũ manene kauntinĩ ya Masakũ ala mataĩsa kũthela. Twenda mũndũ ũla ũkwosa gavana wa Kitui County ethĩwe nĩ mũndũ wa to unite the whole of Kitui County. Ndongoi ya aka Kitui Irene Kasalu kũkũlya ene nthĩ maleane na ũteti wa kũanw'a kĩmalembeta. It is a shock for somebody who is in the parliament to invite a president already who is authoritarian to be a benevolent dictator. Gavana wa Siaya James Orengo kũvũthĩĩsya ũneeni wa Oburu wa kũmwenda Ruto ethĩwe dictator. We hereby direct the Inspector General of Police to produce the Governor of Isiolo to the Senate on Monday, the 20th of July. Na nzama ya Senate ya CPAC kũmwenda IG Kanja amwĩkĩe mbĩnĩ gavana wa Isiolo Abdi Guyo kwa kũlea kũvika Senate. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Vilinginĩ, na tũnamba kwambĩĩa, nenda twambĩlĩlye na ĩkũlyo yitũ vala ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye, ĩ nũkwĩtĩkĩlana na gavana wa Siaya James Orengo kana President Ruto ndaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũtongoi wa ũdikiteta kana wa kwĩkũna kĩthũi? Nũkwĩtĩkĩlana na gavana wa Siaya James Orengo kana President William Ruto ndaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũtongoi wa kĩ-ũdikiteta? Lilikana kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Oginga nĩwĩthĩiwe amwenda president kana aimwendekethesya wĩsaĩthĩa nĩwatwaĩĩsya ũtongoi wa kĩthũi kana ũdikiteta wa kĩmaendeeo. Kwoou Oburu enda president wĩsaĩthĩa etwaĩĩsya maũndũ amwe ma maendeeo, mũno mũno maũndũ ma SHA katĩ wa mĩlatĩ ĩla ĩngĩ atwaĩĩsye wĩsaĩthĩa nũkwĩkũna kĩthũi kana nĩ kya vinya. Nĩkyo kĩtumi nake gavana wa Siaya ũla nĩ James Orengo wasũngĩa ũmũnthĩ na asya kĩu kĩyaĩlĩte. We nũkwĩtĩkĩlana na Orengo kana ũdikiteta ũyaĩlĩte? Ndũmĩa ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi 23915, 23915. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩngwĩthĩwa ndisoma ũtũmani waku. Tũendee na ũvilingi. Twambĩĩe. Gavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla President William Ruto kũminĩĩa malelũ manene ala mambĩĩie na mataaĩsa ũthela kauntinĩ ya Masakũ na kũvingũa maũndũ ma ũtandĩthya vamwe na ũkui. Mwandu Wavinya aineenea sokonĩ wa Oldonyo Sabuk kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ ĩtina wa ndambũka ya maendeeo nĩwaweta kana nũkũendeea ũthũkũma isio syonthe sya Masakũ vate mĩvaka kana kũivathũla, aikũlya ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya ũũmwe na mũuo. Ũneeni wake waendany'a na wa mũnini wa Gavana Francis Mwangangi, ũla wenda President Ruto kũthũkũma ate kwĩthukĩĩsya ala meũmũkenga kũthũkũma na ũdikiteta. Mũandĩki witũ wa maũvoo, Boni Mũtĩsya, nĩũendee na kũmbany'a ngewa ĩsu, na yavya nĩngwĩthĩwa ndiũnengeleelya yo kwa wĩthĩanu. Tũsonge na mbee, mũthenya ũmwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya ODM na ũla o ĩngĩ nĩ seneta wa Siaya Oburu Oginga kũmũthuthya President William Ruto atwaĩĩsye ũtongoi wa kĩthũi kana ũdikiteta wa kĩmaendeeo, yu gavana wa Siaya James Orengo nĩwaumanĩa vanene ũneeni ũsu wa Oburu. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa, Orengo nĩwaweta kana ũneeni wa Oburu nĩ wa kũthekeea na kũvũthĩĩsya demokrasia ya nthĩ ĩĩ. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũtaalamu wa ũteti na memba wa kĩkundi kya Linda Mwananchi, Brian Weke. Angelina Musee nĩ livota witũ wa Mombasa. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa nthĩnĩ wa ĩkomano yĩ mwanya na atongoi ma isionĩ na ala makũkwata mbau mũrengo wa Linda Mwananchi, ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo nũũmanie vanene ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Oginga, aiweta ta ũtaĩlĩte uma kanyw'anĩ wa mũtongoi take. But now it is a shock and a tragedy for somebody who is in the parliament, and more particularly in the Senate, and has taken oath in parliament on the basis of the democratic constitution that we have, Constitution 2010, to invite a president already who is authoritarian to be a benevolent dictator. Nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩvinyĩĩkĩte vanene ungu wa ũtongoi wa President William Ruto. Aweta kana ũneeni wa Oburu nũtonya ũtuma maũndũ mavikĩĩa kũma mbeange. I was surprised and shocked that our brother Oburu, who comes from a family, a political family, which has fought for democracy and is in a party whose name bears the word democracy, would invite Ruto to be a benevolent dictator. As if already Ruto is not a dictator. You have heard about extrajudicial killing, abductions. Orengo nĩwaweta kana mayĩtĩkĩla ona vanini nthĩ ya Kenya kũtũngwa maũndũnĩ ma ũdikiteta. Aimakũlya Akenya kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ndongoi ila itaĩlĩte kwĩsĩla malevenĩ. Benevolent dictator. We had said before that these characters, they have sold the party to Ruto. Otherwise, he would not be inviting Ruto to be a benevolent dictator. And I want to tell them and their ilk, Kenya will never be a dictatorship in our lives by rule of the law or the constitution. Kenya will never, never go to the authoritarian days that brought detentions without trial and many, many other things that confronted the nation. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Vau nĩvo nĩũkũlĩtye ĩkũlyo nũkwĩtĩkĩlana na Gavana Orengo kana President Ruto ndaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũtongoi wa kĩ-ũdikiteta o tondũ Oburu Oginga ũkwendekethya. Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku ndithi ũthyũmũonĩ. Tũsonge na mbee. Mũmbunge wa kaunti ya Kitui, Irene Kasalu, nĩwakũlya ene nthĩ maleane na ũteti wa malembeta aimenda ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete masakũe mũtongoi kwĩanana na ũtonyi wake wa kũmathũkũma. Aiweta kana ũteti wa mũaanĩko nũtũngaa na ĩtina maendeeo. Ndongoi ĩĩ ya aka ĩngĩ nĩyavũthĩĩsya ũneeni wa kana ene nthĩ ma Kitui mayĩsa ũnyuva ngavana umĩte ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, nũndũ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, aumĩte kw'o ayasya kana kĩla mũteti wĩna ũtonyi wa kwĩtya kĩvĩla ena aki ya kĩkatiba kũkitĩa mwanya ona wĩva. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ wa Kitui. Mũtongoi wa aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, yu nĩwamenda ateti ala meũtwaĩĩsya ũteti wa kwanya kaunti ya Kitui kĩ mĩvakanĩ ya ũtongoi. Kwekana na kĩu, vala ũkũweta kana ve amwe ma atongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui makũweta kana ve na isio imwe itauma mũtongoi wa kaunti ya Kitui ta Mwingĩ, ala makũweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wĩna ndoto ya kũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya aumĩte kĩsionĩ kya Mwingĩ, kaunti ya Kitui ndĩsa kumya mũtongoi ũngĩ kĩsionĩ kĩu, vala Kasalu waweta kana kĩu nĩ kĩũlũlũtĩkya ene nthĩ na kĩele kwĩthukĩĩsw'a nĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Mwingĩ ti ya Kitui. Mwingĩ ti ya Kitui. Ngavana ti aume Mwingĩ Central. Ngavana ti aume Mwingĩ West. Ngavana ti aume Mwingĩ North. Ti aume Kitui South. Ti aume Kitui Rural. Ti aume Ndau. Na kuma Mwambio. Kuna shida? Kuna shida? Kana ve andũ matw'ĩkie namo makwataa me moka? Twenda mũndũ ũla ũkwosa ngavana wa Kitui County ethĩwe nĩ mũndũ wa to unite the whole of Kitui County. Manaasya Kasalu etw'ĩka ngavana ata aumĩte Mwingĩ Central? Nake Kalonzo aumĩte Mwingĩ North. Manoolwa kana Kalonzo wa Musyoka atw'ĩka mũsumbĩ akethwa e mũsumbĩ. Kasalu aiweta kana ethwe leveni kwĩanana na mawendekethyo ala me katibanĩ na ta mũtongoi kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Mũyumbe ũũ ũngĩ nĩwaweta kana Kitui kyena mũtongoi kũelewa mavata ma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya ũthũkũmi nĩwaanywa nesa kĩla kĩsio vate kũvathũlwa ona kĩsio na kĩmwe. Na ĩla nĩnasisye Kitui County na noona ũndũ mali ikwawa, ve nyamũ ĩtawa equity. Equity, ona vaa mũsyĩ kwaku nĩkwĩthĩawa na syana syaku ila wĩ nasyo, na ũsisye ũkwĩthĩa kaĩ kamwe ũsu nĩkaĩle kwongelangwa lĩu. Ona katika national government nĩvethĩawa na nyamũ ĩtawa equalization fund. Ĩla ũsisasya kũndũ ta nũũ, ũkwona andũ aa nĩmatie nĩ maendeeo, makongelelwa kongelili kangĩ, kenda wĩse kwĩthwa nĩmathũkũma mookĩlanganga, kenda mavikĩe andũ ala angĩ. Kasalu emenda ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kũnyuva atongoi ala mena woni na rekodi ntheo sya ũthũkũmi wa mwene nthĩ, aithingĩlĩla kana kũendeea na mbee kwa kaunti ya Kitui kwĩtegemea na atongoi ala makwĩkĩa myanyanĩ ya ũtongoi mwakanĩ twathi wa 2027. Na wasisya Kitui County ĩna urban na rural centers. Na thĩna ũla wĩ katika urban ti ũla wĩ katika rural. Na andũ ala me rural na ala mavinyĩĩe mũno nĩmaĩle kwĩthĩwa vena kaindo kangĩ kongelanga wona ũkwĩthĩa ve kyendi mongeleelwa kenda wĩse kwĩthĩa namo nĩmookĩla ĩũlũ ta andũ ala angĩ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩla livoti twambĩĩe nayo nĩyavĩvĩthw'e nĩ Boni, na yu nĩenda kũnengelelya yo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla President William Ruto kũminĩa malelũ manene ala mambĩĩie na mayaĩsa kũthela kauntinĩ ya Masakũ na kũvingwa maũndũ ma ũtandĩthya vamwe na ũkui. Mwandu Wavinya aineenea sokonĩ wa Oldonyo Sabuk kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ. Ĩtina wa ndambũka ya maendeeo, nĩwaweta kana nũkũendeea kũthũkũma isio syonthe sya Masakũ vate mĩvaka kana kũivathũla, aikũlya ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya ũũmwe na mũuo. Ũneeni wake nĩwaendany'a na wa mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, ũla wenda President Ruto kũthũkũma atekwĩthukĩĩsya ala meũmũkenga kũthũkũma na ũdikiteta. Boni Mũtĩsya nũkũlivoti. Mwandu Wavinya Ndeti aweta no nginya silikalĩ ya katĩ ĩmine mĩlati ya malelũ ala yambĩĩe isionĩ sya kaunti ya Masakũ na ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩtetheesya kũvingũa kaunti ĩno ya Masakũ maũndũnĩ ma maendeeo na ũtandĩthya vamwe na ndambũka katĩ wa ene nthĩ. I urge the national government to finish the following projects, which is Tala Ndonyo Sabuk, kuna Kakuku, Ekalakala Matuu, David Kinanie Road and Kangundo Mwala Road. Hizo tukimaliziwa, tutafungua biashara katika kaunti yetu ya Machakos. Ingine ni repair ya Mua Kaloleni Road, Konza Katumani Road, Mwala Kilimani Road na Kivandini Road. Kwa sababu hizo ni barabara zote sasa hizo zishachukuliwa na national government. Sisi kama county tukitengeneza barabara, tukiweka lami, tukimalizana nazo zinachukuliwa na national government. Yeah, so my vision is clear. I am positioned Machakos as one of the country's food baskets. Vaa aiweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩkĩĩthya kana nĩyathũkũma na wĩananu vate kũvathũla isio imwe. Aimenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na mũuo ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ĩendee na ũthũkũma mwene nthĩ. Ati kuna watu walikuwa wanasema, kuna mtu alikuwa anasema ati Ndonyo Sabuk haiko Machakos. Nawaambia, hapa ni kwa nani? Vaa ni kwao. Vaa ni kwao. Vaa ti kwa mama. Andũ mambĩĩsye propaganda sya ũvũngũ itevalasi. Mayasya deputy wakwa aisye Ndonyo ndĩ kyaũ. Ndĩva. Ũsu nĩ ũvũngũ. Na andũ ala mendaa ũkimanĩthya kyaũ? Si tulikuwa tunaomba kiti mpaka tunakuja huku. Tũyavoya kĩvĩla mpaka kũũ. Na yu andũ measya, ai, mwĩsĩ, twekana na syĩndũ isu. Nĩtwakwatĩanĩa. Syĩndũ isu vai vandũ syĩka ata? Syĩtũtwaa. Siasa ila tũkwenda nĩ siasa sya maendeeo, siasa sya ũtũtetheesya. Nenyu vava mwasomewa syĩndũ, o na ila ithũkũmĩte, na ngona na mwakũna moko mũkeka ata? Mũka appreciate. Ikundi vava, nĩnenga ward ĩno ikundi mbee wa 22 mĩio ya nini, empowerment. Nĩtakwatany'a. Na twĩ na syĩndũ ingĩ tũkĩte nasyo, nĩ nenyu mpaka mwiso, nenyu nĩ ovisinĩ. Ovisi wakwa yu vala mũĩ. Ũneeni ũũ waendany'a na mũnini wa ngavana ũla waweta no nginya President William Ruto athũkũme atethukĩĩsya amwe ma atai make ala maendee na ũmwelelũkya na kũmũtaa na nzĩa ila itaĩlĩte. elder brother to the late, our leader. Our leader. Thank you. Best statement you make here, very dangerous statement. Advising the President of the Republic of Kenya to be a benevolent dictator. That cannot be allowed. In Kenya is a social democracy country where wananchi wanapaswa waseme yao na wasikizwe. Maneno ya benevolent dictator does not apply in this country. Oburu Odinga, please apologize to the people of Kenya. Your brother, our leader, the late Prime Minister, could not tolerate that kind of a thing. He died fighting for democracy. Haiwezekani ati brother yake, your elder brother, ndiye anasema ana advise mtu ambaye watu wetu wamekufa mikononi mwake, ati akuwe dictator. Hiyo hatutaki. Huyo tulimchagua democratically. Lazima akae na aishi under the principles of democracy and guided by our constitution. Kuma Matungulu ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Namba 16, tũthi kaunti namba 47. Nzama ya mbunge ya Senate ya kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko kana CPAC nĩyamwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmwĩkĩa mbĩnĩ na kũmumĩlya ngavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo mbee wa nzama ĩsu matukũ 20 mwei ũũ wa mũonza. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya Senate, Moses Kajwang', aineena e kĩkalonĩ kya nzama ĩno kĩla kĩmweteelete Ngavana Guyo, nĩwaweta kana ngavana ũũ ethĩĩtwe na mũtuo wa kũema kũnenga ndaĩa wĩtano woo, vala wasya kana nzama ĩno nĩkũtũmĩa ũtonyi ũla ĩnengetwe nĩ katiba kũlasimĩthya Ngavana Guyo kũvika mbee woo kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ. Mwaka Mweũ nĩ livota witũ kuma Ilovi. Ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Isiolo, Abdi Guyo, kũkũnwa vainĩ wa silingi 500,000 nĩ nzama ya mbunge ya Senate na ĩla ĩthũimaa mĩtũmĩĩle ya ilovia sya mwene nthĩ silikalĩnĩ sya mĩtiũko, nũndũ wa kwĩthĩwa aitĩa kũvika mbee wa nzama ĩno na kũnengane livoti mbĩthĩanu ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Isiolo ĩtũmĩĩte ilovia mwakanĩ wa ũthũkũmi wa 2024-25. Na vala waleile kunya vainĩ ũũ, kwa ĩla yĩngĩ, Ngavana Guyo nĩwang'athũka kũvika mbee wa nzama ĩno. Let's pray. Almighty God, we beseech you to behold with your abundant favor and blessings. Maseneta na ala nĩ amemba ma nzama ĩsu ya Senate nĩmaweta kana Ngavana Guyo nĩwonanĩtye kĩvũthya kyumĩlĩte kwelekela nzama ĩno, na vala maleana na valũa ũla ngavana ũũ eandĩkĩte kũtĩsya kĩkalo kya ũmũnthĩ, maiweta kana valũa ũũ ndwĩ na ũw'o. According to me, the county secretary has lied to this committee. Number one, there is nowhere that the assembly can summon the governor to appear before the house. It has never happened. Number two, the assembly is, as we are speaking, in Mombasa. There is no sitting of the assembly in Oldonyiro as indicated. Yeah, my simple submissions under Article 125 and Powers and Privileges Act is very clear. These are contempt, and you know, under the law, we have the status of the High Court of the Republic of Kenya. So the non-payment by the governor of Isiolo of the fine of 500,000 is a contempt towards this committee. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, na ũla nĩ seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang', aineena nĩwaweta kana nzama ĩno nĩkũlasimĩka kũtũmĩa ũtonyi wayo wa kĩkatiba na kũmũlasimĩthya Ngavana Guyo kumĩla mbee wayo, na vala wamwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmũete Ngavana Guyo mbee wa nzama ĩno matukũ 20 mwei ũũ wa mũonza. Procedure if a witness fails to appear is that Parliament may request the Inspector General of Police to produce a witness. We hereby direct the Inspector General of Police to produce the Governor of Isiolo to the Senate on Monday, the 20th of July at 2 p.m. We will remain focused on what the Constitution requires us to do, will remain focused on the duty that the House has entrusted in us. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ndatĩka 20 itilikĩte ĩtina wa saa 1 wa wĩoo nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩngwathie kana nĩngũsoma maũtũmani maku. Ĩkũlyo yitũ ĩla nĩũkũlĩtye ĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na ngavana wa Siaya James Orengo kana President Ruto ndaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũtongoi wa ũdikiteta, o tondũ seneta wa Siaya Oburu Oginga na ũla nĩ mũtongoi wa kyama kya ODM wĩthĩwa ayendekethya kwĩ ĩyoo Oburu endekethya wĩsaĩthya President Ruto maũndũnĩ amwe mũno ma kĩmaendeeo nĩwatũmĩa kĩthũi kana ũdikiteta kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Na yu ngavana wa ĩ kaunti ya Siaya, vala vaumĩte ũ Oburu, mũndũ ĩ James Orengo, nĩwavũthĩĩsya ngewa isu kana ndeto isu. We woni waku nĩ wĩva? YouTube ve mũndũ wĩtawa Haron Sitola, easya ũdikiteta nĩũtũmĩkaa vandũ vala ateti maleaa kĩla kĩndũ o na ethĩwa nĩ kĩseo. Kwoou ũsu ekwata mbau Oburu kana ũdikiteta nĩ mũseo kwa ateti kwa nthĩ ĩla ateti meũleana na maũthũkũmi ma silikalĩ. Aya, nake mũndũ ũngĩ easya, "I'm supporting Orengo," nĩ ka John Nyamai ka Ĩkaasu. Na ĩndĩ naku wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official. Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku ndiminũkĩĩlya ũvilingi kwa oyu ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o ũthimbũ, ũũ tiw'o ũthimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matiliko Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 10 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩendee na kũmanyĩthya mbee wa ene nthĩ 1000 kuma kĩsionĩ kya Kasasũlĩ na mawĩthyũlũlũko wodinĩ ya Thange kauntinĩ ya Makueni, ala methĩĩtwe mate na mavalũa ma vata ta ivandĩ, valũa sya kũsyawa, katĩ wa mavalũa angĩ, nĩmakwata ĩvuso ya kusũsya na kũkwata mavalũa aa ma vata nthĩnĩ wa ĩseso ya Huduma Mashinani yĩla yatwaiwe wodinĩ ĩsu nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni ungu wa mũvea wa mĩvaĩ, amũika na mathaũ wĩ ngwatanĩo na mũvea wa Huduma Kenya. Minista mũveanĩ ũũ, Engineer Sebastian Choni, aineena kavindanĩ ka ĩseso yĩu, nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya mũno kwona amwe ma ene nthĩ mekalĩte myaka mbee wa 80 mataaĩsa kwosa ivandĩ na mavalũa angĩ ma vata. Aiweta kana ĩseso yĩĩ ya Huduma Mashinani ta yamatetheesya vanene ene nthĩ aa, kũu aimenda kwĩyumĩlya ĩla kana kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwosa kadi sya ũkũna kula. Mũlei Mũlinge nĩwavika Kasasũle na atũtũmĩa ĩ livoti. Ũũ nĩ minista wa mũvea ũũ wa mũika, Engineer Sebastian Choni, kavindanĩ kala watongoesya ĩseso yĩĩ. Ile raundi ya kwanza, kuna sehemu nyingi walisema kwamba watu wengine hawajafikiwa na huduma. Kwa hiyo tumeanza zoezi lingine ya raundi nyingine kila ward, ndio tuweze kuwafikia watu wengi. Tumeona hii huduma ni muhimu sana, imewawezesha watu wengi sana kupata vitambulisho, kupata vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya kifo na vyeti vingi sana. Tumekuta sana kuna watu wengi wameshapoteza document zao kama vitambulisho na zingine, na wameweza kusaidika kwa haraka bila kutumia gharama yoyote ya kusafiri kwenda kwa maofisi. Kwa hiyo serikali, badala ya watu waende kwa maofisi, serikali yenyewe ndio imekuja kwa watu, na hiyo ndio mpango wa gavana wetu, kuhakikisha kila mtu amefikiwa na huduma akiwa pahali alipo. MCA wa ward ya Thange Eric Katumo vamwe na Deputy County Commissioner wa Kambo maiweta. Nĩna confirm kĩveti kĩna myaka 88 kĩtaesa kwosa kĩvandĩ to date. Ũmũnthĩ nĩkyatethekaa, twakĩandĩkĩa, nĩkyaandĩkĩwa valũa, mavalũa monthe nĩkyatetheew'a maandĩkĩwa kana ĩkwate kĩvandĩ, atewa ivandĩ in the next 2 weeks. Andũ aa maitũ metha makwatie ivandĩ. Kama ũmũnthĩ nĩtwaandĩkĩthya andũ vakuvĩ, nĩtwaandĩkĩthya andũ maingĩ, almost ngili yake, ala moka vaa mayenda services sya ivandĩ na services sya andũ syĩndũ ingĩ syonthe. Na kĩndũ kĩĩ kĩyekelawa nũndũ nĩsĩ ve andũ ũmũnthĩ kwĩna syathĩ mbingĩ, ve andũ matanakwata nafasi ya ũvikĩa vaa. Tamba ũmina kĩĩ, takwata ivandĩ isu tũthi vyũ kĩĩ, ũndũ tweka ĩngĩ. Tĩnanĩa gavana, tĩsisye kana no tũtwae further, ta kũndũ kwĩtawa Metava, vaa nthĩnĩ, ĩsu kwĩthĩa andũ maitũ makwata. Kĩtumi kĩla kyatumie tũete vaa Kasasũle, ve ĩvinda twookie na gavana tĩvinga sivitalĩ wa Kyaani. Sivitalĩ ũla wĩ w'oka, maternity ĩla yoka, andũ maitũ mathamba na kĩw'ũ kĩvyũ. Tetheie, tasya record ya sivitalĩ, tetheie mwaitũ aingĩ vyũ. Mayaĩandĩkĩthya SHA, nĩkĩ? Nũndũ maingwa ivandĩ. na angĩ matũmĩaa ivandĩ sya, ona nginya M-Pesa, wĩthĩa mũndũ M-Pesa yake atũmĩĩte either namba ya inyia yake kana ya uncle wake, yani kana mũndũ wa mũsyĩ, lakini ũmwe ndena kĩvandĩ. Amwe ma ene nthĩ ala matethekie ĩsesonĩ yĩĩ mayelesya ũtanu woo. Kuma vaa kũi Wote, tũkataa mbesa mbingĩ mũno ĩla mũndũ ekwenda mathangũ, either birth certificate, kĩvandĩ, na documents ila mũndũ waĩle kwĩtha atĩsyenda nĩ kana ethe atonya ũtethekea nthĩ ĩno ya Kenya. Tĩkai tũkethĩa maovisi onthe, nũtonya kwĩthĩa ovisi mũna, ũla wĩthĩaa kw'o atevo, ũkenũka kana ũkakomboa nyũmba ũkakoma, na ũkakwata ngalama mbingĩ. Lakini nĩtwatetheka, nũndũ mbesa isu sya tikiti syonthe, ovisi w'onthe wakua Huduma Center yaetwe vaa Kasasũle, kĩthekanĩ kũndũ andũ ona mate na ivandĩ, na andũ mew'ĩte mũyo vyũ nũndũ nĩmaendee na ũtetheka kwĩsĩla kũthengeew'a Huduma Center vaa kĩthekanĩ. Kwoou nĩtũũtũnga mũvea vyũ kwa atongoi maitũ, Mheshimiwa Eric Katumo, ngavana witũ, na tũtasya twongelwe ĩngĩ ũtwawe sokonĩ ũngĩ wĩ vaa nthĩnĩ. Mũtongoi TV kuma Kasasũle, Thange, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Mũlei Mũlinge kuma ngalĩkonĩ isu sya Kasasũle. Na yu ĩmwe kwa ĩmwe twĩthi nginya kauntinĩ ya Trans Nzoia. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo yĩthĩwa yĩnyaĩĩkya ilovia sya kũkwata mbau amanyĩw'a kana capitation masukulunĩ onthe me vo ala masomethasya amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya. Aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Shikendu, kauntinĩ ya Trans Nzoia, minista ũũ wa maũndũ ma nthĩ sya nza nĩwaweta kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya vanene kũĩkĩĩthya wĩananu katĩkatĩ wa amanyĩw'a. Watu wote waondolewe kwenye, tafadhali, vitengo vya usalama, nisaidie watu hawa waweze I want to make it clear that even amongst, kwa ile pesa ya capitation ile inaenda kwa wanafunzi, the government also puts money for capitation for every child, kwa kila mtoto ambaye yuko kwa special school, serikali inaweka capitation pia huyo asome na alindwe. Kwa sababu tukizungumza, saa zingine tunazungumza kama pesa haziendi hata kidogo kwa special schools, zinaenda. Kile ambacho tutaangalia ni kwamba what can we do to increase the capitation and what can we do to make sure that zile pesa ambazo zinaenda pale zinatumika vizuri kwa watoto wetu. Hapo ndio nataka tuende. And Saint Teresa's Special School. Please quickly. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtongoi na ĩvinda mwĩmbĩta kũzũ na ĩndĩ na kĩthĩo twĩ katĩ na ũvanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwendie ene ianda sya kĩsomo kũnenga amũika mawĩthyũlũlũko maseo kwĩanĩsya inengo kĩvathũkany'o na kũmakwata kw'oko maũndũnĩ makonanĩtye na mathaũ, kũmavathana na kũlika mĩtuonĩ myathe ta kũvĩvya sukulu kana kwananga malĩ ya sukulu. Sami Mũteti katĩ nĩ o vanini. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwenda ene ianda sya kĩsomo kũnenga amũika mawĩthyũlũlũko maseo kwĩanĩa inengo kĩvathũkany'o na kũmavathany'a na kũlika mĩtuonĩ myathe ta kũvĩvya masukulu kana kwananga malĩ ya sukulu. Aineenea sukulunĩ wa Makueni Boys kyathĩnĩ kya kũvingũa mathaũ ma mũvĩla kĩwangonĩ kya region, Mutula nĩwasya mathaũ noyo nzĩa ya amũika makevathana na mĩtuo myathe masukulunĩ na ĩngĩ kũtambũa na kwĩanĩa inengo syoo. It is very simple to welcome all of you to Makueni and officially open this event. Each one of you seated here can be one of those people we watch and enjoy. Mimi nataka niwapatie motisha nyinyi students from wherever, whether you come from Marsabit, whether you come from Isiolo, Kenya can notice you. And the place to be noticed ni hapa. Mathaũ asu mambĩlĩlisye ũmũnthĩ na mekwatiwa kũthela matukũ 12 ma mwai ũũ. Ndiripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. Tũtiane na Sami Mũteti na ĩndĩ mbĩtĩkĩle twende na ũkati na vala President wa FKF Hussein Mohamed nĩ ũthuthisye mashambiki ma nthĩ ya Kenya meyumĩlye kwa wingĩ kavindanĩ kala Harambee Starlets under 17 meĩthĩwa maithaũka na South Africa wa kyumwa ũũ kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo kwambĩlĩlya saa 9 nthĩnĩ wa raũndi ya kelĩ ya mũkondo wa mathaũ asu ma kũmantha tikiti wa ũlika nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. Andrew Mwendwa, Katine nthĩ kwa nthĩ. President wa FKF Hussein Mohamed nĩũendee na ũmathuthya mashambiki mevo atongoi me kĩvathũkany'o kuma vaa nthĩ ya Kenya meyumĩlye kwa wingĩ ũkathĩĩa timu wa eĩtu wa Harambee Starlets ũsu wĩ na ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 17. Hussein nĩũendee na ũkathĩĩa Harambee Starlets ĩsu yĩ ĩtheo wa ũkũũ wa myaka 17 kwa kĩla ũkũweta ta wonany'o wa timu nzeo. Fellow Kenyans, a very exciting period for Kenyan football. Our junior starlets are playing on the 12th of July at the Nyayo National Stadium. I urge all of you to show up in large numbers and come and support our girls. Entry for the main terraces is free, so please show up with your families, with your friends. I also want to urge all our leaders to show up in big numbers. Come and support the junior starlets. They have worked very hard in this journey. Come and show support for them. Our members of parliament, our senators, our governors, our ministries, come and support the team as we are on the brink of qualifying for the Under 17 Women's World Cup. Wa kyumwa ũũ, Harambee Starlets ĩsu yĩ ĩtheo wa ũkũũ wa myaka 17 makathaũka na timu wa South Africa nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mũsyokeanĩo ya kũmantha tikiti wa ũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup ya eĩtu ala me ĩtheo wa myaka 17. Ĩtina wa ũthaũka raundi ya mbee, vala Harambee Starlets makũnie South Africa mbao 2 kwa mũlũtũ. Mashambiki makalika kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo Stadium vate ndĩvi.